Therepo chiklo niphai 12 arni Amkachi Community Hall along Amri Chinthong Duar Amla Farmer Association kesengpon. Labangso Amri Chinthong Duar Amla Farmer Association kesengpon nangkok lake kedamtang arni Amri Chinthong Duar Amla Broomstick Buyer Association a committee keseng atum arphek anam kepathikdet lapen angtan pen bepari vanglongle pu kaningje ke nelitum kachotiki arat mate Amri Chinthong Duar Amla Farmer Association pen ke chekroidunde lapen angtan pen bepari vanglong nangji pusi alanglitum pen thanpon. Lapen labangso Broomstick Buyer Association chipri serak nangpo kali pulote nelitum law and order aron ateng pen nang ingsaipon nangkokji puta alanglitum pen ningjepon. Labangso Amri Chinthong Duar Amla Farmer Association along maiphu Dorsing Terang lapen chunbang Sar Im Teron alanglitum aphansi arpu pekponlo. Lapen penang an arat atum chetongdunsi mesen pen bangso amei pachunpon. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.